Please o, Pato, you say na Tinubu abi Obasanjo? Huh? This Tinubu abi Obasanjo? Tinubu abi Obasanjo? Wait o, make I look am well. See now. Bad boy. Bad boy. Oh, abeg, na Queen Elizabeth. Na Queen Elizabeth. This is a man now. He's a man. Na man? Na man. No, no. Which one be say Tinubu? It's Tinubu now, can't you see? No be Tinubu this. Can't you see well? Na Queen Elizabeth. Look at it very well. No, na Queen Elizabeth. Wait o. This is Tinubu. But sit down well. Make I check the Tinubu one. You are a bad boy. This is Tinubu now. Bad boy. Na scarf abi cap be this? This thing is a man. He's a man. No, na Queen Elizabeth o. Make I zoom am well. He's a man. Na Queen Elizabeth. I know what I'm seeing. Madam, wait, na Queen Elizabeth. This is either Tinubu or Obasanjo. No, na Queen Elizabeth. Oh, this is Tinubu. Can't you see? Na Ngozi Okonjo-Iweala. Oh God. Wait first. I must tell you who be this. This is Tinubu. Are you not seeing? Are you not seeing? The Bluetooth device. Can't you see very well? This is Tinubu. I don't know whether na Tinubu. Wait first, madam. Oh, wait. God. I must answer your question now. You no fit comot now without me telling you whether na Tinubu abi Osinbajo. Na Queen Elizabeth be this. Abi Ngozi Okonjo-Iweala. Tinubu, is he not a man? Maybe na Obasanjo, is he not a man? I don't know now. Dem no resemble man for my eye o. Is Queen Elizabeth a man? Is not a woman? These people no resemble man for me o. Are you sure you went to secondary school at all? Sorry o. Na Veronica Osinbajo. Abeg, leave me alone. What's all this? You are a bad boy. Yeah. Person dey im dey o. Person come dey ask me whether na Obasanjo abi Tinubu. You no know say na Tinubu be that. Hey, I just tap small current. This one na 7,000 watt. Ewo mo. Abeg, you know this location, this place? I dey look for a person house, and dem give me this address. Please, do you know this place? You are looking for the address? I'm looking for the address o. Okay, Chief Obi's house. Yes. You never reach am now. Chief Obi's house is down there. You go see one red gate. Na that place Chief Obi dey stay. Yeah, but red gate. Yes. But the person said it's black gate o. No, na red gate o. God have mercy. Red gate. Yes, yes, yes. And the number na 6 o. Yes. Number 6. Yes. So na red gate. Na red gate. Ah. Okay, na me I dey go now. Wait, make I check that place very well. You are a bad boy. Oh, abeg, na black gate. No be red gate, na black gate, na mistake. Black gate. Yes. Are you sure? Yes, yes, yes. Wait, wait. Bros, you don do now. Wait, sorry, sorry. All these things wey I dey talk na mistake. Na blue gate, blue. Na black gate. Na blue, na blue gate. Eh, you don do now. See, e be like say na brown gate. No, no, na. Abeg, leave me, joor. Ah. No be you dey find location? Abeg, don do na black gate dey talk. You are a bad boy. You no wan find the direction again. You are a bad boy. Hey o, this one na free college.